otaknya apa? Otaknya sudah jatuh cinta. Apa aja lagi nang dilihatnya, tinggal kekasihnya aja lagi, kemana aja matanya memandang selalu melihat wajah kekasihnya. Nah, itu mati dalam keadaan itu tadi, maka itu adalah orang nang mati syahid. Pengalih bana disembuh-sembuhakan ini dipaksakan kada kawa, orang jatuh cinta itu disuruh amping kada kawa. Ini mengalihnya tuhuk menambai kayak apa aja caranya nah supaya ini nah ampih kerindangan, tuhuk menambahi macam-macam, nah ditambahi tadi itu kada mau juga, tuhuk juga ditolak orang kada mau gitu, tetap aja juga kada mau juga, kada dipaksa-paksakan. Nah, itu pang sudah urusan rindu. Termasuk daripada mati syahid lagi adalah mati karena asik. Bahasa Arab asik. Jadi bahasa kitanya apa asik itu rindu. Karena rindu lalu mati. Apa bahasa baharinya nih? Kerindangan. Nah, mati kerindangan. Wah, hebat juga nih. Sampai mati kerindangan. Banyaknya. Orang dahulu orang begini. Adakah lagi mati kerindangan? Jainuddin merindu akan lawan Hayati. Buya Hamka tuh di dalam buku Sidin Tenggelamnya Kapal Penderwik. Hampir mati aku Jainuddin menanggung cinta. Sekalinya napa ikam kawin lawan orang lain. Meninggal karena rindu tadi itu. Nah, cuman di kitab lain disebutkan matinya karena rindu ini kenapa orang lain kada ada nang tahunya, bahkan orang yang dirindukannya pun kada tahu juga. Nah, artinya apa nih? Artinya inya memandam lawan cinta nih, hendak benar lawan orang itu berucap kada wani, ada wani lawan siapapun kada wani juga curhat. Nah, sampai mati memandam itu tadi tuh. Nah, maka itu termasuk daripada orang nang mati syahid. Orang bahari aja banyak nih kejadian yang macam ini. Nah, ini kada tahu kisah lagi sudah. Ini mati karena rindu. Ini kada kawa diolah-olah. Olah. Ini nang sudah merasain ini maka tahu. Olah lam yadri lam yazuk. Gilanya kada tahu, bilanya kada merasai maka ada tahu. Jadi nang kawa mengetahui ini orang yang sudah pernah merasakan. Apabila sudah tahu maka tahu. Setengah daripada bagian dari iman juga. Orang yang rindu ini. Ada orang sebagian manusia yang asik dengan Tuhannya. Orang yang sudah kerindangannya lawan Tuhan, sehingga saking rindunya, saking asiknya kada ada lagi nang dipandangnya kecuali Tuhannya. Sampai diri namanya pun kada ingat lagi sudah. Badi takuni orang siapa ikam model Kais lawan Laila tadi. Kais jatuh cinta lawan Laila. Allah lagu Joni Iskandar. Kais dan Laila. Terus si Kais itu ditakuni orang siapa ikam, ujarnya Laila. Yang ikam cintai siapa? Laila juga. Jadi semuaan banda yang ada tuh disambatnya Laila terus. Kenapa? Karena sudah anak sudah hilang sudah nang lain, nang ada lagi, nang ada di otak, di pandangan matanya cuman Laila aja lagi. Sudah orang rindu tadi. Tujuh orang rindu dengan Tuhannya. Macam Syekh Hamid Abulong, macam Syekh Siti Jenar. Takuni orang, "Man anta, siapa engkau?" Biar Syekh Siti Jenar, "Anak Allah." Nah, aku ini, ya Allah, aku anak al-haq. Karena sudah panak, sudah hilang dah yang lain-lainnya. Orang sudah terlalu rindu, sudah rindu. Sehingga yang lainnya hilang. Ada lagi sudah nang dilihat orang sudah otaknya
sudah jatuh cinta. Apa aja lagi nang dilihatnya, tinggal kekasihnya aja lagi, kemana aja matanya memandang selalu melihat wajah kekasihnya. Nah, itu mati dalam keadaan itu tadi, maka itu adalah orang nang mati syahid. Pengalih bana disembuh-sembuhakan ini dipaksakan kada kawa, orang jatuh cinta itu disuruh amping kada kawa. Ini mengalihnya tuhuk menambai kayak apa aja caranya nah supaya ini nah ampih kerindangan, tuhuk menambai macam-macam, nah ditambahi tadi itu kada mau juga, tuhuk juga ditolak orang kada mau gitu, tetap aja juga kada mau juga, kada aku dipaksa-paksakan. Nah, itu pang sudah urusan merindu. Nah, itu di bab urusan cinta nih tak, dan khusus babnya di dalam kitab tasawuf, bab asik tadi, bab rindu. Nah, tanda-tanda orang rindu sudah dengan Tuhannya. Siti Zulaikha kan cinta banget lawan Nabi Yusuf. Cinta banget lawan Nabi Yusuf. Sampai sidin habis harta sidin, kemudian jadi orang nang tuha benar, sampai Nabi Yusuf pada pinandu lagi. Ternyata sampai buta mata sidin tadi juga menangis. Ternyata itu adalah Zulaikha. Sampai akhirnya dipertemukan lagi dengan Nabi Yusuf, maka Nabi Yusuf mendoakan supaya wajah Zulaikha dibulikakan pulang. Jadi anom pulang, matanya diperlihatkan lagi, dan akhirnya disuruh oleh Allah mengawini dengan Nabi Yusuf. Jadi Nabi Yusuf mengawini lawan Zulaikha. Tapi imbah dikawini Zulaikha sibuk beribadah aja, kada memperdulikan lagi lawan Nabi Yusuf. Berubah sudah jadi Zulaikha, cintaku. Nah, dulu aku tergila-gila lawan ikam, wah ini aku sudah cinta, Mbak Ali sudah cintaku kepada Tuhannya Yusuf. Dulu aku tergila-gila dengan Yusuf, sekarang aku tergila-gila dengan Tuhannya Yusuf. Ada mempedulikan lagi, sampai akhirnya datang Nabi Yusuf ke kamarnya Zulaikha. Ujar Nabi Yusuf, aku mendapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala bahwasanya kita akan melahirkan 2 orang anak yang akan menjadi nabi. Jadi aku harus mendatangi kamu, stop dulu ibadah. Nah, kita mau ibadah yang lain pulang. Ya Nabi Yusuf. Zulaikha kadang pedulikan lagi, sudah asik, sudah berpindah, sudah cintanya. Nah, ini nek kita ini yang memindah cinta nenek. Memindah dari cinta dunia, bagaimana yang di dalam menakib Tuhan Syekh Muhammad Saman tadi yang bernama guru itu adalah memindah daripada cintanya hati muridnya kepada dunia kepada bencinya dengan dunia. Nah, ini memindah ini kita nih, yang memindah kecintaan kita dengan dunia kepada akhirat. Apalagi umur kita sudah 40 tahun lebih nih. Nah, artinya sudah kita mulai memindah perasaan kita nih. Memindah perasaan daripada cintanya dengan dunia dipindah ke cinta kepada gawian akhirat. Nang banyak gawian dunia dipindah kepada gawian nang banyak menggawi akhirat pulang. Ini jangan makin tua makin jadi, makin batuha makin kada kawa lagi menggawi ibadah, makin banyak urusan dunia. Itu alamat jadi orang yang cilaka. Ya itu pangai tadi rezeki kita nih masing-masing sudah Allah sudah mengatur nang mana nang dasar hendak jadi sugih, timbul dasar nyaman aja gawian itu dasar sugih. Tuh contohnya Amerika kan, kenapa jadi sugih benar, kekayaan sumber daya alam ada, kekayaan kita minyak ada model yang macam kita, tapi kenapa ini jadi macamnya sugih? Karena Allah tuh hendak mentakdirkannya sugih. Kita bisi sumber daya alam, inya bisi otak. Apa otaknya
Duit inya payu di mana-mana, duit dolar kemana aja payu. Duit kita rupiah nih ya Allah ada payu. Kami tulak ke Mesir buhannya apa? Merupakan dulu kian ada payu buah rupiah, bahan apa nang payu dirupakan di sana dolar Allah. Jadi duit rupiah ini dirupakan dulu lawan dolar. Sampai di Jakarta hanya apa dibagi orang 2 lembar aja. 2 lembar tapi duit dolar $200. Nah, jar nang ngurus nih kami bari dulu pian $200 maju orang 2 lembar nanti mau sampai kemana kali dirupakan apa kalinya selambar itu setengah 2 juta duit kita $100 itu 2 lembar 3 juta dirupakan di Mesir situ selambar 6.000 pound 2 lembar 12.000 pound duit rupiah kada payu jadinya mencetak kertas dijualnya udah kita sementara kita membayarin apa ini berumuran kita ini udah bakalan lunas utang lawan Amerika ada inya mau unjuki kita kertas kita mau unjukinya sumber daya alam inya mau ulah harus kertas ada bahabisan yang lebih parah lagi napa ada nang cuman diketiknya aja lewat komputer nominal duitnya sekian dikirimnya udah kita cuman elektronik aja kita mau bayar pakai sawit, pakai batu bara. Jadi di mana sudah kita ini itu pang sudah Allah sudah mentakdirkan kita ini hendak jadi negara nang susah sudah. Itu pang. Nah itu pun juga dasar memang sudah takdir Allah Subhanahu wa taala hendak mentakdirkan kita ini termasuk daripada orang yang celaka, maka apa? Sudah lewat umur sudah 40 tahunan sudah. Yaitu masih aja lagi hati kita setuju mengerjakan gawian dunia. Hati kita masih banyak condongnya kepada dunia. Ini urusan hati nih. Nah, urusan gawian badan munjun tetap munjun. Bahuma tetap bahuma dudus sawit tetap mendudus sawit tapi tapi hati kita lebih banyak tetap kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya tubuh mengerjakan gawian dunia maka hati sudah mulai banyak dicondong untuk akhirat. Artinya disadang aja tuh sudah kita nih. Umur sudah ya sudah 40 tahun ke atasnya artinya kita ini sudah terbanyak memaraki lawan yang lahat sudah artinya harapan hidup ada banyak lagi sudah sadang sudah bersimpun tapi itulah gawiannya iblis menambahi kita supaya makin sibuk dan sibuk. Ada beampihan sibuknya. Gawian iblis itu adalah menggoda caranya kayak apa caranya supaya kita ini menghalangi ibadah. Macam-macam tuh diandakinya kita ini kesibukan. Kebinian diandaki anak. Aku ada kawa ibadah. Ada kawa tulak ke pengajian apa anak tadi pangai. Anak menyusui masih. Jadi tuntungakan belum menyusui anak berapa? Lawasnya menyusui anak 2 tahun. 2 tahun dulu menuntungakan. Buat untung 2 tahun itu haron apa? Haron mengidam pulang. Kada kawa pulang aku tulak pengajian apa muntah-muntah harus. Tuntungan dulu mengidam, buat untung mengidam haron beranak pulang, beranak menyusui pulang. Banyak gana-gana kan. Jadi kayak itu aja umuran. Banyak berbila lah. Nah, artinya ada kita mencari meluang-luangkan waktu memaksa-maksakan diri kita kayak apa caranya mensiasati itu. Nah bahwasanya orang beriman itu bisi 1000 cara, tetapi orang yang pada beriman itu bisi 1000 alasan. Orang yang hendak sukses nya bisi 1000 cara kayak apa caranya supaya dapat. Sementara orang yang pengoler itu inya bisi 1000 alasan. Macam-macam tuh alasannya. Sampai 1000 tadi alasan